Hi, damtek hang maw guai. Welcome. Tuni ciang ciang English program ah i sinsa nga om ta maw le. Nouns, pronouns, adjectives, verbs, adverbs cih teng telkhin sitset i hih ciangin ah a ban ah pai ni maw. In tuni i sin ding pen bang hiam cih leh a gukna, prepositions maw. Introduction lai-ah i gensa mah banga prepositions te in ah kizopna ong lak maw. In bang dan kizopna ong lak hiam cih leh time, position and direction. A hun zong lak thei, a mun mate position zong lak thei, tua banah i maingatna lam maw, i manawhna lam direction zong lak thei hi ci. In ah, they are usually placed before nouns and pronouns. Amaute pen noun ahih kei a leh pronoun i a mai-ah kikoih den hi ci, kikoih den zaw pian hi ci maw. In gentehna in bang hi leh, in the park, mate hih pancian sungah, park sungah a cihna maw. In tua in bang lak hiam cih leh ama i position mate koi munah om cih position ong gen. Tua khit ciangin ah, gentehna hih tengah to bang hi leh maw. To Kalaymyo ah, mate Kalaymyo ah hi in ah koi tengah pai ding cih direction ong lak, to Kalaymyo maw. Tua khit ciang hih bang ahih leh on Sunday, Nipi ni ciang, mate Nipi ni ciang ahih leh bang lak hiam cih leh time maw, a hun ong lak hi ci. In prepositions te pen, tua i gensate dan mah a mal khat kia zong hi thei, ahi hang, mal khat sangah a tam zaw zong pha thei maw. Gentehna hih teng bang ahih leh out of, tua lak pan, 1 out of 10, 10 lak panin ah khat cih dan e maw. Tua out of cih dante zong pen mal nih a phak zenzen hangin ah, preposition mah hi veve hi ci maw. In prepositions i cihte pen, kizopna ong lak kammalte, bang dan kizopna ong lak hiam cih leh time, position and direction maw. In amaute pen nouns ahih kei a leh pronouns te i maitah kikoih den hi ci maw. In ah en beh to lai le hang. Prepositions of time, hun ong lak preposition te maw. In a kizang mun mahmah preposition thum, hun gen nadingah a kizang mun mahmah preposition thum pen bang teng hiam cih leh at, in, on maw. At, in, on. In at pen bang dan khawng a kizang thei hiam cih leh at night, at 12 o'clock, at noon, at midday, at bedtime, at lunchtime, at sunrise, at sunset cih dan e maw. Ni khat sunga a om hunte gen nadinga a tamzaw at kizang maw. In leuleu cianga hi leh bang dana kizang hiam cih leh season te, hi, bang ci ding nia, khuahunte maw, tuk hun, khal hun cih dan khuahunte hi ta leh kumte khawng gen nadinga in kizang maw. Hi tenga in the spring, in the summer, in 1980s, in the 1960s cih dan. Tua lo, ni khat sunga hun pen khenpi nih a kikhen hi ven maw, zingsang lam le nitak lam cia khenpi nih a kikhen hi. Tua a khenpina tegel zong pen a gen ding hi lehang in kizang maw, in the morning, in the afternoon. On leuleu cianga bang dana kizang hiam cih leh, kha khat sunga om nite hi ta leh, kal khat sunga a om nite gen nadinga kizang maw. Hi tenga on Monday, on Thursday cih dan, on April 3rd, on 1st January 2017, on the 10th, a ni 20, on the first day, a ni masa nina cih dan maw. Tua dana at, in, on pen, preposition of time, hun gen nadinga preposition a kizang mun mahmah teng thum hi ci. Ina bang teng khawng kizang thei lai hiam cih leh dates mate. Dates pen dana i gensa on April 3rd i cih dan, on 1st January cih dan te maw. Ina particular days cih cianga, Wednesday hi ta leh my sister's birthday, my mom's birthday cih dan e maw. Ni tuam diakte particular days maw. Tua khit ciang time of a day, ni khat sunga om hunte 12 a.m., 12 p.m., 2 p.m. ut dandan maw. Tua khit ciang particular time, at sunrise, at midnight cih dante pawl. Tua banah, holidays, holidays cih tak cianga Christmas hun sung, Khuado hun sung cih dante maw. Sangkhak hun, Khuado hun, sangkhak hun holidays te gen nadinga zong hih prepositions of time te kizang hi ci. Tua lo days nite, months khate, seasons khuahunte, years kumte le, decades a kum 10 sim, a kum 10 sim maw. Dena i gen in the 1960s cih dante pawl. Tua banah century, tu laitak bang hi leh 21st century mate, 20th century cih dante khawng zong gen nadingin ah hih prepositions of time ahi at, in, on teng kizang hi ci maw. Ina a nihna prepositions of time, time a man khit ciangin ah prepositions of place hong pai ding maw. Place ah zong dena prepositions of time ah i zatsa at, in, on teng mah kizang kik. A preposition a kibang, ahih hang a zatna kibang lo maw. Time ah zong kizang thei, place ah zong kizang thei. Ina place ah bang dana kizang hiam cih leh, on tak ciangah with a sour face. Miatna pin a neite, tuate i gen nadinga kizang hi. Example ah, the cat is on the table. Zawhngeu pen sabuai tungah om hi ci maw. Tua sabuai in miatna pin nei ahih ciangah, zawhngeu pen a tungah a omna i gen tak ciangah on kizang maw. Tua lo example dang khat ahih leh, the pictures are on the wall. Limte, mante pen kawm tungah kibelh hi ci maw. Tua kawm in ah miatna pin nei a, miatna pin nei, kimu thei, kilawng thei. Tua miatna pin nei ahih tak ciangah tua i tungah i gen ding ciangah on kizang maw. In leuleu tak ciang banga kizang hiam cih leh, something that is inside or within confined boundaries, even a country. Hih huam sung teng hi cia a kigen thei boundary mate, a kikhenna a nei, tua sungah a om limlim pen in a kizang thei maw. Example bang ahih leh, the girls are playing in the garden. Numei note pen huan sungah kimawl hi ci. In huan pen hih ciang bek hi ci, ciaptehna dai khong zong om kha thei mai e maw. In tua dan ciaptehna khat sungah a om, tua a sung ci i gen ding tak ciangah in kizang maw. Hih teng bangah, Jim is in France. Jim pen Piantek gamah om hi mate. Piantek pen hih sung teng hi ci, ama i boundary line om e maw. Tua ahih manin tua sung i gen ding ciangah in kizang thei maw. En tua ciang at hi leh, at a specific point. Hih mun lian hi ci, a ti a cia kigen thei maw. Hih tengah, the boys are at the entrance at the movie theater. Pasal note pen yohshin-yong lut nading a mun ah maw, yohshin-yong lutna entrance ah om uh hi ci. Koi mun ah entrance mate, kitel mahmah a lutna mun lian ah at the movie theater. Koi tengah yohshin-yong ah cihna maw, in a kitel mahmah, a kician mahmah te i gen ciangah at kizang. Tua lo hih tengah, we will meet at the airport. Ko vanlengkuan ah kimu nung ci, koi teng mun ah kimu ding, airport maw, kitel mahmah ahih ciangah, specific mahmah ahih tak ciangah tua mun ah at kizang. Ve, tua ni maw, ina, khatvei ong summarize kik leng, prepositions i cihte pen kizopna kammalte, kizopna ong lak mate, relationship ong lak kammalte hi in ah, amau pen time zong gen thei, place zong ong gen thei, direction zong ong gen thei hi ci. Amaute pen nouns ahih kei a leh pronouns hi a mai ah ong om den uh a, preposition of time le preposition of place ah a kizang khial mun mahmah preposition thum om mate, at, in, on, tua teng thum hi a, time ah zong kizang thei, place ah zong kizang thei, a min a bel preposition mah, a zatna tawh kizui a, khat veivei preposition of time hi zel, khat veivei preposition of place hi zel in ah, kizang khawm thei kawikawi hi ci. Ina, a nungah exercise khat bawl ni maw. Hih tengah, fill in the correct prepositions. Hoih in teh, man in teh na cih prepositions te ong phih suk in ci, kuat le dang maw, ong phih suk in ci. Number 1 pan 10 ciang om in ah, number 1na, I'll see you Tuesday. Ni nih ni ciang kuat le kimu ni mate, ong mu ning ei, I'll see you the airport. Vanlengkuan ong mu ning. This is the narrowest house, London. London inn neu penpen hi. Why don't you come and stay us? Ko ong om in, ong pai in la ong om ve ci maw. Would you like to drink your meal? Na an tawh, na an pen, would you like to drink, na dawn nuam hiam ci maw. A kisai lo tawh kibang, a hiang hih tengah preposition in thu ong gen ding maw, a kisai le sai, a kisai lo preposition in ong lak ding. Tua khit ciang, I don't know him name. Ken amah thei keng min. The road leads Edu-Aid Language Academy. Hih, this road leads, hih lampi in ah Edu-Aid Language Academy ong tun hi, ong paipih hi. How far is the library here? Saci tai bangtan gamla lai a, hih teng. Walk this road and you'll reach the market. Hih lampi zui lecin zi tung ni teh. What's that you've tied your waist? Na kawnga na gak pen bang ahia? Ci maw. Ina en hih kuat lat tengah preposition ei le ia zong tawm ding. En kilawm i sak preposition 10 phih suk ni maw. Ina, ei le ia zong tuang kul ahih manin ah minute 5 sung hun la ni maw. Minute 5 sungin zawh sawm ni maw. Nai Cing Pai le guai, sit ni maw. Tengah, I'll see you on Tuesday. I'll see you at the airport. This is the narrowest house in London. Why don't you come and stay with us? What would you like to drink after your meal? I don't know him by name. This road leads to Eduaid Language Academy. How far is the library from here? Walk straight this road and you'll reach the market. What's that you've tied around your waist? Okay. A nungah maw, exercise khat om lai in ah, dena pen a san dan in ah maw, brain warm up ci ni in la, tun i khuak zong kitat khin in baihsak zaw deuh ding i hih ciang, hih bawl sin suak ni maw, number 1 pan 10 ciang mah om in ah, khatna, there is someone the park, panchan mi khat om hi. She was sitting the back of class. Amah tu hi, khan nung lamah maw, khan sungah om a nung lamah. There were many people, the concert, the Carson Hall. Mi tampi tak om hi, pawi, Carson Hall. There were dirty marks, the ceiling. Nin mahmah hi, a nin in ah a kigit ziazua khawng om hi, ceiling. This is the voicemail, Bravin. Hi voicemail pen ahi ve, Bravin. The Eduaid Library is open Monday, Friday. Eduaid saci daih pen kihong hi, Nipi khuavak ni, Ninga ni. This train stops Mandalay. Hih meiliang khawl hi, Mandalay. My opinion, he is an idiot. Kei ngaihsut danah, amah mihai hi. Where are you going holidays this year? Nang koi ah pai ding, holidays pen, zumkha hun sung, sangkha hun sung tu kum? We have been living in Hakha 10 years. Khalkha ka teng uh kum 10. Ade, ina hi blank a om sawm teng a maw, dena dan mah a preposition kilawm kituak i sak sawm tawh phih suk ni maw. In dena pen i khuak warm up khin i hih zak ciang hi pen minute 3 sung bek hun na ni maw, minute 3 sungin zawh sawm ni maw guai. Sit ta ni maw le. There is someone in the park. She was sitting at the back of the class. There were many people at the concert in the Carson Hall. There were dirty marks on the ceiling. This is the voicemail by Bravin. The Eduaid Library is open from Monday to Friday. This train stops in Mandalay. In my opinion, he is an idiot. Where are you going during holidays this year? We have been living in Hakha for 10 years. A man gai dingin nong lamen ning maw. Ina hih tawh kisai dotnop ahih kei a leh tel lohna a om a leh zong comment ah na nusia vo maw. Ina, this is all for today. Tuni i sin ding tua zah hi phot in cina, lungdam mahmah ung. Ni khat bek cian lai hi manin a maw, zing ciang bekbek limpha taka no i Yong Sui Sai Muhte ong pia lai a, nong panpih tawh lai nading uh zong ong ngen phapha nuam ung ei, lungdam.